Guys, alpas din yan. Alpas yan na pinakawalan ko guys. Dalawa yan guys. Nandyan yung isa. Bumalik pala. Dito sa bahay. Nakikain dito. Kaso guys, malabo yung camera ko guys. Yun. Umalis na yun guys. Kaso lang guys, malabo yung camera ko. Yan guys. Yan na guys. Nagpada siya guys. Yun lang guys.